Si has tenido un mal día, tómate un helado y mira esta comedia romántica de Demetoz Demir. La ficción turca más popular de Demetoz Demir, que atrajo la atención de millones de personas en todo el mundo por sus altas dosis de humor y su impresionante romanticismo, fascinó al público español con las numerosas producciones otomanas que protagonizó. Su reciente estreno en Divinity, Adim Fara, generó grandes expectativas y hasta el momento ha conseguido cumplir con las expectativas del público español. Sin embargo, según Ozdemir, esta no es la telenovela turca mejor valorada de Demet. Revisión de IMDb. Para quienes expresan sus opiniones en este sitio, el mejor trabajo del destacado actor es Erkenzi una comedia romántica ideal para una velada con amigos en casa. Promete una experiencia que te hará reír y llorar. Esta comedia romántica, que se estrenó en Star TV en junio de 2018, saltó a la fama en su franja semanal, Duplicando la audiencia media del canal y convirtiéndose en uno de los mayores éxitos de la televisión turca ese año. Demet demir no, 309 y Can Dolunay protagonizan este nuevo éxito. Ambos son nombres destacados de la televisión turca y tienen millones de seguidores. La comedia cuenta la historia de la joven soñadora Sanem, interpretada por Demet Demir, que tiene dificultades para encontrar un trabajo estable después de completar su educación universitaria. Aunque aspira a ser un escritor exitoso, decide trabajar en la tienda de comestibles de su familia. Cuando su familia le plantea el dilema entre encontrar un trabajo estable o aceptar un matrimonio concertado, Sanem empieza a trabajar en la agencia de publicidad donde trabaja su hermana Leila. En este ambiente Sanem se enamora de Khan interpretado por Khan Yaman, uno de los hijos de Aziz que se plantea jubilarse tras trabajar 40 años en la empresa. La relación de ambos héroes pasa por diversos altibajos y situaciones sumamente divertidas. La serie se convirtió en una de las favoritas del público español cuando se emitió en España en 2019, consiguiendo sólidos índices de audiencia en Divinity. Los episodios están disponibles en YouTube para aquellos que quieran disfrutar de.